Theon. Garu. Gantrolu. Gansmacht. Le mwyrgus tîr cashmart le chéile. Sioha Chris Cosant a Deren Heiren yn nai wartas on Atlantai. Yn sio a amsios tu anam on nosiwn. Sioha shli ian on Atlantai. Tar lyng yn slisio. Hors bwyr dwy iarmada. Y sy'n o 1,000 kilometr imel chwsta o nirir. Is i shli ian on Atlantai. Ond taras tymon y cwst o rhywniha is ffodau dawn. Sio taras y ta croeha ag ysbracha ag yn arig i wôr. Ag yn tîr drach nisniwn a hasan yn ffod yn y hau. Le cultwr ag ystanga lle a haifrin o'n regiwn gwhwn sio. Fel o'r cwsta y hunan o wŵn yn ôl sy'n tŵsgart. Chwffadau le corca sy'n desgart. Torres yn ywyl oliocht ian, sgetyr, môr hi'n polort y gwni. Le rhaer gyna ymrot ych o, y chwyrus fwy ias ych o. Ys ffada yn lo eirynu y sirw agos y siimsiocht sy'n fi yn pysio. Agos ys fedyr latsa y fel rôn ffordioch yn y grohiocht. Yn y stair, yn y dangolgoeloch, yn y siimsioch, agos yn y nefs blochos, y asgrin o'n tala agos o'n arge. Sio torres trid eirin mor a hawl y tywi. Sio i eire ion nifroch dochyd aslingi. Sio ei ymbelwch ag torres dwych i'r eto. Sio ei sli ion o'n Atlantai. Sli ion o'n Atlantai. Tar lyn i'r horos a anus i ddwch o unrhyw bydd diwn yn iawn.